Shalom, mejuah-juah man banta kerina, senina-senina Moria, seklasis Medan Kampung Lalang. Sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda banci ka kita jumpa arah rekamen video enda guna melaksanaken PA Morianta i bas bulan April enda. Mari dage sibenaken PA Morianta, sibenaken alu kita ngendeken sada lagu pujin i bas Kitab Ende-enden nomor 249. Siendeken kari ayat si pemena saja, ya. Ajar aku, o Tuhanku. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, siendeken radu ras. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari dage sipebulat ukurta, radu ras kita ersikap mpesikap pusuhta arah pertoton. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu i bas wari enda, Tuhan. Erkiteken iberekenNdu kesempaten man kami guna banci erbahan PA, amin pe melalui video rekamen enda. IkuasaiNdu dage kami kerina anak-anakNdu, moria-moriaNdu seklasis Medan Kampung Lalang, gelah ngasup kami guna memahami firmanNdu si jadi bahan PA kami i bas wari enda. TerangiNdu dage pusuh kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ieteh kami, janah ngasup kami pe guna ndalanken si ngena ateNdu, rikut ras bahan PA kami i bas wari enda. Terpuji Kam, Tuhan, reh kami i bas Yesus, Tuhan kami. Amin. Senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, mari dage genduari sipepayo Pustaka Si Badianta, si jadi bahan oratenta, bahan renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Jesaya bindu 30, ayat 19 seh ayat 21. Bagenda kata Dibata, iogeken kami man banta kerina. Ipasu-pasu Dibata me bangsaNa. O kam bangsa si ringan i Jerusalem, lanai kam pagi tangis. Tuhan perkuah kap. E maka adi tangis kam man baNa mindo penampat, ialoiNa nge kam. Tuhu, Tuhan me si erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat. Tapi Ia jine kap ras kam i je lako ngajari kam. E maka lanai kam perlu terdaram-daram kerna Ia. Adi nilah kam ku kawes tah ku kemuhen i bas dalan si e nari, ibegindu me sorana arah pudindu. Nina, "Arah enda kap dalan. Ikutkenlah." Terjeng jenda pengogenta i bas paksa enda. Senina-senina ras turang kerina, tentu enggo lit buku PA i bas kita masing-masing, janah tangkas maka bahan ntah pe tema si seh man banta i bas PA Morianta i bas wari enda nina, "Ikutkenlah pengajaren." Ikutkenlah pengajaren, ya. Senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, kita kerina tentu pernah begi sada kalimat bagenda nina, "Hidup adalah belajar." Hidup adalah belajar, ntah pe nggeluh em kap erlajar. Ertina, selama kita nggeluh denga, selama kita masih hidup, mau atau tidak, sadar atau tidak, kita selalu belajar dan harus belajar. Ertina, erlajar bukan sesuatu yang dilakukan secara formal, Tapi banci pe kita erlajar arah sumber-sumber non formal. Jadi adi kita ngerana kerna belajar itu bukan sesuatu yang resmi, bukan sesuatu yang terikat, ya, tapi memang itu sudah bagian dari hidup. Apa pun bisa menjadi sumber kita belajar. Kita bisa belajar dari pengalaman hidup kita, kita bisa belajar dari pengalaman hidup orang lain, kita bisa belajar melalui situasi-situasi yang terjadi dalam hidup kita, baik itu situasi alam, situasi lingkungan, situasi keluarga, situasi ekonomi, pergolakan-pergolakan yang terjadi. Banci kita erlajar i bas situasi-situasi e kerinana. Si e ngataken maka sumber-sumber pelajaran, sumber-sumber kita erlajar, tentuna si positif, ya. Melala sumberna. Janah sumber-sumber pelajaran e, adi sipelajari, tentu proses demi proses menjadiken kita jadi manusia yang memiliki kualitas hidup yang baik. Tentu proses-proses belajar erbahan kita ndatken kualitas hidup yang lebih baik. Semakin banyak belajar, tentu semakin banyak yang kita ketahui. Ya, meskipun kita akan menyadari banyak yang kita tidak tahu, ya, tapi proses belajar membuat kita menjadi pribadi yang lebih kuat, pribadi yang lebih cakap. Artinya, banyak belajar akan memberikan banyak keuntungan man banta. Tentuna si nimaksudken kami i jenda e mekap erlajar kerna si mehuli, si sue ras Kata Dibata. Ertina labo lit rugina belajar, mempelajari hal-hal yang sesuai dengan firman Tuhan. Dan kita yakin, semakin banyak kita mempelajari hal-hal yang berkenan bagi Tuhan, hidup kita tentu akan semakin baik. E maka kekelengen ni Tuhan, adi kita ngerana kerna erlajar, tentu perlu pe man banta. Apa? Dari mana asalnya? I ja uluna erlajar e? Di manakah saya bisa memperoleh sumber pengajaran si tuhu-tuhu? Iakap kami arah bahan pengogenta pe enda adalah hal yang cukup penting disingetken Jesaya, ya. Maka, lit kepeken ulu pengajaren si tuhu-tuhu. Adi kitab Jesaya situhuna aru jelas nuriken maka ada sesuatu yang bisa kita lakukan. Lit dalanna guna kita banci jumpa ras ulu pengajaren e. Jadi, kai nina Jesaya? Kai si banci silakoken? I bas ayat 19, teks si enggo iogeta kita ndai, ikataken Jesaya i jenda maka salah sada dalanna, caranya supaya kita bisa memperoleh ulu pengajaren e, gelah banci jumpa ras ulu e, emkap tangis man Dibata mindo penampat. Nah, itu jelas dari ayat 19, ya. Kataken Jesaya i jenda, "Tuhan perkuah kap, e maka adi tangis kam man baNa mindo penampat, ialoiNa nge kam." Bage nina Jesaya, ya. Tangis. Kai kin si nimaksudken alu tangis i jenda? Tangis, ngandung, menangis merupakan ekspresi. Ada banyak hal yang bisa kita ekspresikan melalui tangisan. Ada perasaan-perasaan, bermacam-macam perasaan yang bisa kita ekspresikan melalui tangisan. Menangis itu tidak selalu karena sedih. Erkiteken riahna ukur pe banci tangis terharu. Jadi, tangis si nimaksudken Jesaya i jenda emkap merupakan ekspresi kesungguhan. Ntah pe ekspresi keseriusan seseorang datang ke hadapan Tuhan. Jadi, labo tangis palsu si nimaksudken Jesaya i jenda. Tapi lebih kepada Datang dengan sungguh, datang dengan benar-benar ke hadapan Allah, datang dengan bulat ukur ku adep-adepen Dibata, dingen mindo kepentaren, mindo pengajaren i bas Dibata nari. E maka ban tutusna ate, ban seriusna, ban bulatna ukur, seh ngandung e. Jadi sampai menangis oleh karena begitu rindunya, begitu perlunya, begitu sangat menginginkan lawatan Tuhan. Jadi, si nimaksudken Jesaya si utama i jenda labo ngandung, labo tangis ndai, tapi keseriusan. Keseriusan menghadap Allah yang tanpa kita sadari terekspresi, tergambarkan melalui tangisan. Oleh karena kesungguhan hati, datang ke hadapan Tuhan itu sampai akhirnya menangis. Jadi kalak si bage, kai nina Jesaya, pasti ialoi Dibata. Tuhan pasti menjawab, Tuhan pasti mendengar orang yang sungguh-sungguh datang meminta tolong ke hadapan Tuhan. Jadi i bas kai si ikataken Jesaya enda ndai, tangkas jelas man banta maka kalak si, ntah pe Moria si reh alu tutus, reh ertoto mindo alu meteruk ukur dengan sungguh-sungguh ke hadapan Tuhan, pasti akan memperoleh pengajaran dari Tuhan. Pasti iajari Dibata, khususna tupung ia mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat. Tupung iajarina kita, Dibata jine kap ras kita nemani kita. E maka lanai kita terdaram-daram nandangi Ia. Nah, jadi berbicara tentang belajar, mengajar, pengajaran, jadi sosok Tuhan itu, menurut penerangkan Jesaya, Dia itu seperti guru yang berada di dekat muridnya. Adi kita sanga kita sekolah dah kam, kita diajari guru kita hadir di situ. Dia dengan setia mengajari kita, mengarahkan kita, memberikan ilmunya bagi kita, dan kita la terdaram-daram, ja guruku ndai, karena Dia ada di situ, mengajar kita, memberikan ilmunya bagi kita. Jadi kita tenang, aman siakap. Nah, bage me Dibata e rembak ras kita, bersama dengan kita. Ketika kita datang kepada-Nya, Dia pasti datang untuk nemani kita. Khususna i bas paksa-paksa kiniseran iajarina kita. Janah i bas ayat 21 tangkas ijelasken Jesaya i je maka penyertaan Allah itu nyata bagi orang-orang yang datang meminta kepada Allah. I bas ayat 21 kai nina? Adi nilah kam ku kaos tah ku kemuhen i bas dalan si e nari, berarti nyata ya. Tuhan itu bisa melihat kita nilah ke kanan dan ke kiri. Ya. Adi kita nilah ku kaos tah ku kemuhen i bas dalan si e nari, i bas pengajaren Dibata nari, si begi me, ibegindu me sorana arah pudindu nina, arah e dalanna. Jadi, seorang guru ketika dia mengajar, dia tahu apa kesalahan muridnya dan dia tahu menunjukkan mana jalan yang benar. Sekalak guru tehna, salah carandu ngerjaken soal e, nakku, bage carana, em guru. Nah, demikian juga cara Allah mengajar kita. Adi kita nilah ku kaos tah ku kemuhen arah dalan si enggo ituduhkenna e, ikatakenna man banta, enda dalanna e. Jadi, tangkas ya, bahwa pengajaren Dibata e, e me kap ngajarken dalan si nuju ku bas kiniulin. E maka, adi enggo kita papak ku kaos tah ku kemuhen, enda dalanna nina Dibata si ikutken. Berarti i jenda lit dalan si peduaken si harus silakoken, e me kap ngikutken Ia. Jadi tidak hanya sekedar meminta petunjuk kepada kepada Tuhan, tapi ketika Tuhan sudah tunjukkan pengajaran itu, sudah tunjukkan jalannya, harus iikutken. Pengajaren e la hanya ipindo, tapi pe iikutken. Jadi, bage me kepeken kata Jesaya man banta arah kata Dibata. Jesaya 30 ayat 19 seh 21 ndai, maka guna ndatken pengajaren e, kita harus mindo man uluna. Rehlah man Dibata alu bulat ukur, alu ketutusen ate. Janah adi enggo ituduhkenna dalan e man banta, pengajaren e man banta, siikutken. Jadi, kai si harus silakoken sebagai Moria? Tentu i bas paksa enda ibukaken pusuhta, iajuk kita guna mengintrospeksi diri. Uga nge selama enda kualitas hubungenta ras Dibata? Enggo nge pernah kita reh ku adep-adepen Dibata alu bulat ukur, alu ketutusen, alu kiniteruken ukur, mindo penampat man baNa, sampai-sampai kita meneteskan air mata? Janah enggo nge siikutken pengajaren-pengajaren si ibereken Dibata man banta? Janah enda adi sinen buku PA, enda ka ikaitken kap enda ras pandemi enda me bage. Jadi tentu pandemi COVID-19 si enggo hampir bahkan lewat setahun nderpa kegeluhenta, pasti sedikit banyak mereken kesulitan man banta. Jadi banci ikataken COVID enda me salah sada perbebenta i bas jaman si genduari enda. Tentu kita labo pernah usur mindo penampat man Tuhan. Sampati kami Tuhan i bas pandemi enda, bereken dalan man kami. E maka tentu enggo ibereken Dibata nge dalan man banta gelah banci pulah i bas pandemi enda. Si pemena lebe ingat pesan ibu nin. Cuci tangan, jaga jarak, me bage dage. Cuci tangan pakai sabun, jaga jarak, hindari kerumunan. Jadi, siikutken, endam dalanna, endam carana nina Dibata. Gelah kita terkelin, siikutken protokol enda. Jadi si peempatken pe enggo kam ijabap Dibata pertotonta ndai. Enggo iberekenNa vaksin arah tentu proses-proses yang ada. Kita yakin dan percaya itu adalah karya Tuhan melalui orang-orang yang bekerja di bidang itu. Ya, maka adi lit kesempatan guna kita banci ivaksin, alokenlah. Ola ka enggo ka bereken dalan man banta, la ka siikutken dalan enda, apai ka genduari melala hoax. Jadi, ikutkenlah. Ikutkenlah pengajaren si enggo ibereken Dibata, tentu pengajaren-pengajaren si mehuli e kerina pe Dibata merekensa man banta. E maka kita kaum pesehsa man anak-anakta. Ola kita erleja-leja. Siajarken terus, siajarken terus. Kita pe ngikutken pengajaren e, pengajaren-pengajaren si mehuli, khususna i bas pandemi enda, ibereken pengajaren 3M plus vaksin man banta, siikutken ka e, siajarken ka e man anak-anakta. Gelah alu bage, pengajaren e ngasup kita kerina ngikutkensa, tentu terkelin kita i bas perkuah ate Dibata. Jadi senina-senina Moria, enda banci ipeseh kami kerna bahan PA Morianta i bas wari enda. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Pepanken dage ku bas pusuh kami, gelah tuhu-tuhu ngasup kami guna reh mindo alu meteruk ukur ku adep-adepenNdu, janah ngikutken pengajarenNdu. Gelah alu bage i bas kegeluhen kami teridah maka kami kalak si erkemalangen man Tuhan. Endam toto sembah kami, Bapa. Reh kami ku Kam i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari dage senina-senina Moria kerinana ibereken genduari kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. 316 lagu pujinta. 316, siendeken kari bagin si pemena saja. Seh kal si mparna pemereNdu, o Tuhan, Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, siendeken radu ras. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Ipasu-pasuNdu dage persembahen enda, Bapa, gelah banci ipergunaken guna mendukung program pelayanan Moria, subuk i bas sektor, runggun bage pe i tengah-tengah klasis. E maka Tuhan, endesken kami kegeluhen kami i bas mentasi wari enda ku bas tan Tuhan. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, si njagai kami kerina anak-anakNdu, gelah alu bage ngasup kami ndalani kegeluhen kami sue ras si ngena ate Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Mari dage radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Terjeng jenda PA Morianta i bas minggu pemena bulan April enda. Terpuji Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Bujur.